Colloquia familiaria, per contandi forma in primo congressu, male valere. Georgius, recte ena vales, Livinus, vellem quidem, non ad modum exententia. Equidem ut cumque valeo, sic, satis. Valeo ut possum, quand ut volo non licet. Ut soleo, it aut superis visumst. Non optime sane. Sic ut ante ac peius numquam. Valeo ut solitus sum. Valeo ut solent quibus cum medicis res est. Georgius, ut vales? Livinus, secus qua vellem. Georgius, qua valet udines? Livinus, aut sane commoda, incommoda, perque incommoda? Infelici, parum prospera, parum secunda, mala, adversa, infausta, imbecilli, dubia, mediocri, vix mediocri, longe alia quam vellem, tolerabili, qual optem ostibus meis? Georgius, fremmi sane qua cervam naras, proficiant superi, averta Deus. Bona verba. Hic cupiam te vano esse. Bono sis animo portet. Forti infracto que sis animo. Multum ivat animus in rea mala bonus. Fulciendus est animus spe fortunae secundioris. Quid morbi est? Quod maligenus est? Quis te morbus habet? Quo morbo teneris? Quid habes morbi? Quis te tenet morbus? Livinus, nescio et hoc laboro periculosius. Georgius, veru, nad sanitatem gradus est novis morbum. Nullos ne consulisti medicos. Livinus, et quidem per multos? Georgius, quid respondent? Livinus, ah, idquod advocati demi poni apud comicum, alius negat, alius ait, alius de liberandum censet. In hoc consentiunt omnes, me misero esse. Georgius, quam pridem habet te hoc malii? Quantum temporis est quod te malum hoc corripuit? Livinus, dies plus minus viginti. Ferme mensis est. Iam tertius est mensis. Mihi quidem saeculum videtur, quod aegro tar coipi. Georgius, ad nitendum censio, ne morbus fiat familiaris. Livinus, iam nimium assuevit. Georgius, nu est hydrops. Livinus, negant. Georgius, nun dysenteria? Livinus, non arbitror. Georgius, num febris? Livinus, opinor febris esse speciem, sed noam, ut nunc nois obinde morbi exoriuntur ante ac incogniti. Georgius, at plus satis erat veterum? Livinus, aetavisums naturae nimium novercae. Georgius, quoto die recurritolor? Livinus, quoto die narras, immo cotidie, saepius quam eripus. Georgius, papae, malum abominandum, unde contraxisti malum? Unde suspicari hoc esse collectum malum? Livinus, ex inedia. Georgius, ad non soles usque adeo superstitiosus esse, ut te ie junio macerares. Livinus, non erat religio, sed inopia. Georgius, quaenam? Livinus, quia non dabatur cibus? E frigor natum arbitror. E putribus ovis morbo mortum suspicor. E vino plus satis diluto. E crudis malis contractas stomachi cruditas. Georgius, videne ex in modico aut intempestivo studio conciliari hoc mali, aut expotatione largiore, aut venere parum moderata, eh?
qui nacersis medicum? Livinus. Ah, timeone citius morbo augeat quadimat. Metuone pro remedio det venenu. Georgius. Deligendus est igitur cui tuto fidas. Livinus. Si moriendo est, malo semel mori, contot puerbacis ex carnificatus. Georgius. Facigitur ut ipse tibisis medicus. Si diffidis homini medico, precorutsit tibi medici vice Deus. Sunt qui tecti cucula dominicali aut franciscana revaluerunt? Livinus. Idem fortassis eue nisset, si le nonis palio tecti fuissent, verum ista diffidenti nil conducunt. Georgius. Fidigitur ut revi viscas. Ali morbo levati sunt, non cupatis aliqui divo votis. Livinus. At ego cum dis non paciscor. Georgius. Proinde tu vela Christo, cui fidis, pete sanitatis beneficium. Livinus. At ego an beneficium sit nescio. Georgius. An non beneficium ste liberari morbo. Livinus. No, nonquam mori felicius est. Ab illo nihil peto, nisi ut quod scit optimo esse, mihi largiatur. Georgius. Summa quod album de iciat. Livinus. Jam suas ponte citast. Georgius. Ciendus est albus? Movendus est albus? Livinus. Immo sistendus est magis, am plus satis profluit.